Ian Cottrell sy'n yma a dros yr awr nesaf, dwi'n mynd i fod yn edrych ar hanes y grŵp Injaroc. Grŵp ddath i fodolaeth 20 mlynedd yn ôl yn 1977, cyn diflannu yn yr un flwyddyn. Yn y cefndir, da chi'n clywed un o'i caneuon enwocaf, Calon, a gafodd ei chyfansoddi gan Caryl Parry Jones o'r band. Cyfansoddwraig a pherfformwraig dwi wedi hedmygu'n fawr ers blynyddoedd. Yn 1977, o'n i'n 4 oed, felly dwi ddim yn cofio Injaroc ar y sîn gerddoriaeth Gymraeg, ond nôl yn 1994 mi oeddwn ni'n aelod o'r grŵp diffiniad, a mi nathon ni recordio ein fersiwn ni o Calon. Yn amlach na pheidio, di pobl ddim yn deall mae cyfer ydi hi, sef ein fersiwn ni o gan Injaroc. Ond beth am y grŵp greiddiol? Grŵp nath ond para 9 mis, yn rhyddhau un record hir, yn ymddangos ar y teledu sawl gwaith ac yn chwarae llon llaw o gigs cyn diflannu. Felly pam hynny? Mae hi'n stori o greu rhywbeth newydd ar gyfer y sîn roc Gymraeg yn y 70au. Oedd yr holl beth mewn gwirionedd a potensial anhygol i greu amrywiaeth eang iawn o wahanol ganeuon, wahanol gerddoriaeth. Mae yna ddadlau mewnol am ba gyfeiriad cerddorol i'w gymryd. Oedd e fath o reid Earth, Wind and Fire, Coldplay a Mud yn yr un set. Oedd o'n bonkers. Mae'n siŵr mae dyna be oedd y gwendid o edrych yn ôl. Fe oedd yna falle ormod o ddylanwadau, ormod o gyfeiriadau, a dim un stamp penodol amlwg. A gwrthdaro am hynny tra'n recordiau ei hunig record hir. Falle bod fi wedi bod yn gwrthdaro yn bach, yn wedi yn y studio, achos unwaith oedd y gerddoriaeth yn mynd bach yn soft, bach yn poppy, bach yn ganol y ffordd, o'n i'n hapus. Fe glown ni faint o broblem oedd creu rhywbeth newydd i ddilyn Edward H Dafis oedd wedi bod mor boblogaidd efo'r gynulleidfa Gymraeg. Sy'n byd gwaith nag oes na gofod eistedd trwy set o ganeuon sydd ddim wedi clywed o'r blaen. A dwi ddim yn meddwl oedden nhw cweit ddigon Edward H i'r gynulleidfa ar y pryd. Mae yna bennawd o'r Cymro, ti'n bod, yn amlwg iawn, yn dweud problem Injaroc yw cael gwared o gysgod Edward H. A dyna oedd y broblem. Sut gafodd y band ei gwawdio a'i gwrthod yn ei cyngherddau yn Eisteddfod Wrecsam? The gig pavilion yn Eisteddfod Wrecsam yn ofnadwy. Dwi'n cofio mynd i fyny, wneud yn gorau, jyst cael lot fawr o abiws o'r gynulleidfa. Yr effaith gafodd hynny ar yr aelodau? Oedd o ddim yn gyfnod hapus iawn, mae rhaid i fi ddeud, oedden ni ddim yn bersonol mewn lle gret ar y pryd, beth bynnag. Oedd yr holl deimlad gwrth Injaroc ma, ar un lle ddim yn gwneud pethau'n haws, mae'n rhaid fi ddeud. A sut ddathon nhw i'r penderfyniad i ddod ar holl beth i ben ar ôl dim ond 9 mis? Y gig ola oedd yn Wrecsam ac yn Eisteddfod ac yn anffodus oedd y tywydd yn erbyn i'n fanno ac mi eithon ni am gyrru wedyn, os fi'n cofio yn iawn. Ac dros y cyrru fe ofynnon ni, tybed oedden ni'n mwynhau hyn ddigon i gario ymlaen. Ac teimlad cyffredinol oedd nac oedd yna bod o wedi bod yn hwyl ac yn gred a bod o'n bryd i ni feddwl am bethau eraill. A doedd pawb ddim eisiau chwalu'r band? Bennu'r band? O'n i moyn cario ymlaen, o'n i moyn gigo, o'n i moyn neud album arall, dyma man ni ar hyn o bryd, ti'n modd? O na, gorffennwyd. Ond, yr holl wawdio ar boen meddwl, fe glown ni am ei balchder o'r hyn nath nhw drio i wneud. Wy'n teimlo'n rhaid falch o'r ffaith mod i wedi perthyn i rhywbeth fel yna. Mae stori Injaroc yn cychwyn yn 1976. Roedd Edward H Dafis newydd gyhoeddi ei trydydd record hir ac hefyd gyhoeddi y bod nhw'n mynd i chwalu. Ond roedd yna newyddion am grŵp chwyldradol newydd oedd i godi o lwch Edward H. Dyma Clive Harpwood, oedd ar y pryd yn gynaelod o Edward H Dafis ac yn ddarpar aelod o Injaroc. Wel, o'n i wedi bod yn aelod o grŵp Gwerin ac eraill, reit ar ddechrau'r 70au. A wedyn yn 1973, mi nes i ymuno â grŵp o'r enw Edward H Dafis, grŵp poblogaidd iawn ar y pryd, a grŵp oedd â dilyniant sylweddol, a grŵp oedd yn teithio tipyn dros Gymru,
a dweud y gwir, grŵp oedd yn brysur iawn yn ystod y cyfnod 73 i 76. Ac mi ddath y grŵp i ben yn 76 a penderfyniad yr aelodau oedd hynny. A wrth gwrs oedd na ymateb tipyn o dristwch o'r fans ac yn y blaen. Ac felly dath Edward i ben mis Medi 1976. Ac yn dilyn hwnna wedyn, bu yna seibiant tan i nifer o unigolion, 4 ohonyn nhw o'r Edward H, o'r 5 oedd yn Edward H, a nifer o bobl amlwg iawn yn y byd pop, ddod at ei gilydd a dweud, wel, pam na allwn ni greu sŵn newydd. Un o'r bobl amlwg roedd Clive yn sôn amdanyn nhw oedd y canwr a'r cyfansoddwr Endaf Emlyn, oedd wedi recordio nifer o albums yn barod, albums sydd yn cael eu cyfri yn glasuron. Mae'n byr debyg mae breuddwyd hefyn oedd Injaroc, oedd Edward H wedi dod i ben. Dwi'n siŵr iawn pam oedd hynny wedi digwydd, dwi'n meddwl oherwydd bod Dewi Pws wedi penderfynu cymeriad hoi. Ac felly oedden nhw'n chwilio am rhywbeth newydd ac fe gafodd hefyn y syniad yma o roi pobl at ei gilydd i greu grŵp newydd. Roedd Endaf yn fanna yn cyfeirio at Hefyn. Hefyn Ellis, cyn-gitarydd Edward H Dafis a phrif bensaid Injaroc. Wel, mi ddoth Edward H i ben ac oedd rhai o fewn y band yn dal yn awyddus i gario ymlaen i wneud rhywbeth yn y byd cerdd. Oedd Dewi Pws ddim isio wneud dim byd ar y pryd. Ydyn, mi nath yr 4 arall ohono ni, sef Charlie Britton, John Griffiths, Clive Hapwood a finna, feddwl reit bell o'n i'n neud. Ac oedden ni'n ffrindiau a di gweithio lot efo y pobl eraill oedd yn y band. Oedd Sidan wedi dod i ben, ydyn Sioned a Caryl i ymuno ni, a oedden ni wedi gweithio fe Endaf ac yn edmygydd mawr o'i waith, oedd o'n elfen holl bwysig, a Geraint Griffiths, oedd John Griffiths a fi wedi rhannu blynyddoedd i ieuenctid efo fo yn Pontryd y Fen, oedd o wedi dod nôl o Lundain, meddwl sy'n dda cael fo i fod yn rhan o'r band. O'n i'n byw yn Llundain ar y pryd, gweithio yn Llundain yn y wasanaeth iechyd, ac oedd Charlie Britton a fi yn chwarae mewn band yn Llundain, sawl band, ond hefyd o'n i'n dod nôl ar y penwythnosau i ware gyda Edward H. So o'n i'n nabod y boys yn dda, ac o'n i'n nabod y sîn Gymraeg yn dda o achos hynny. O'n i wedi recordo yn y cwbl o weithiau ac yn y blaen. A ges i'r gwahoddiad, dyna beth oedd e, wrth Hefyn Ellis, hen ffrind, o'n i wrth gwrs yn Edward H hefyd, achos oedd e'n mynd i ffurfio'r superband yma. A ni moyn dod nôl i Gymru a nath popeth clico ac nôl des i gyrwys i'r band yn Llundain a dod nôl i helpu ffurfio Injaroc. Ac un arall o aelodau cyntaf Injaroc oedd Caryl Parry Jones, oedd yn gyn-aelod o Sidan. Ystafod Aberteifi oedd i 1976, poeth iawn, ac oedd Hefyn a fi mewn bwyty yn Hydreth o'r enw Y Pantry, dwi'n cofio'n iawn. A pwy oedd yna yn noson honno, ond Endaf Emlyn a'i wraig, a jyst i mi gael hartan, achos oedd Endaf yn arwr anferth i fi, ac o'n i wedi chwarae Salem nes bod yn dwll. A deud y gwir, os ni'n mynd mor bell a deud na Salem ydy un o fy hoff recordiau i erioed. O'n i wrth y modd o fo, felly oedd o a Hefyn yn nabod ei gilydd achos oedd nhw wedi gweithio ar syrffio mewn cariad efo'i gilydd. A wedyn, mi nathon ni ddechrau sgwrsio, ac yn wir oedd Endaf yn teimlo bysa fo'n hoffi ymuno yn yr hwyl. Fe drafodon ni yn fanno dros y brandis. Y syniad yma o greu fydda gen i ddiddordeb. Wel, wrth gwrs o'n i'n edmygu y ddau ac eraill oedd wedi cael ei henwi'n fawr iawn ac oedd yn gaddo bod yn brifed newydd i fi felly. Wrth gwrs o'n i a diddordeb. Felly, roedd angen enw ar y grŵp newydd yma. Ac fe benderfynwyd ar Injaroc. Dath yr enw yna gan Mr Endaf Emlyn. Endaf yn dod o Bwlleli, lle maen nhw'n gwerthu number 8 rock neu Injaroc. Mae'r rock yn efo, mae Injaroc yn rhywbeth môr Gymreig. Felly, just brainwave gwych arall gan Mr E. Emlyn oedd hwnna.
Injaroc yn fanna ac un o ganeuon Endaf Emlyn, Swllt a Naw. Roedd yna dipyn o ddiddordeb gan y wasg yn y grŵp newydd yma, ac eisoes roedd penawdau wedi ymddangos yn y Cymro yn dweud pethau fel Endaf Emlyn i ymuno â grŵp newydd ac i ymddangos yn rheolaidd mewn cyngherddau ledled Cymru. Bydd y grŵp y mwyaf o'i fath o ran nifer yn hanes canu poblogaidd Cymraeg. Holl aelodau Edward H Dafis ar wahân i Dewi Pws Morris. Newyddiadurwr adloniant y Cymro oedd Hefin Wyn. Ar ôl i Edward H ddirwyn i ben, fi oedd yna Sibrydion yn go sydyn, wel, doedd Hefin Ellis ddim wedi rhoi'r gorau iddi. Fe oedd pensaer Edward H i bob pwrpas, ac oedd e nawr yn ceisio llunio grŵp o'r newydd. Rhyw fath o Siwpyrgrŵp mae'n debyg, ac oedd hwnnw'n freintiedig fel gohebydd da'r Cymro yn medru cael brywsion o wybodaeth bob un a hyn. O'n i'n cael arddeall pwy oedd aelodau'r grwpiau. Aelodau Edward H i gyd ar wahân i Dewi Pws. Doedd e ddim yn ddigon cerddorol mae'n debyg i fod yn aelod o Siwpyrgrŵp yn dyfa. Ond Hefin a John a Clive, boes Cwmafan, a Charlie Britton wedyn o Gardydd. A cael arddeall wedyn nhw bod yna ryw grwt arall o Gwmhafan yn dod nôl o'r Llundain i wared ar grŵp. Geraint Griffiths, clywed wedyn te bod yna 2 roces yn ymuno nhw. 2 o brif aelodau Sidan. Mi oedden nhw erbyn hynny wedi symud mlaen i golegau yn hyrwyddo i gyrfawydd fyny Caryl Parry Jones a Sioned Mair ac wedi hen ddangos i medwr lleisiol. Ac ar ben hynny i gyd, mae ni'n clywed bod Endaf Emlyn yn ymuno'r grŵp. Wel, waw! A doedd e erioed wedi perfformio'n fyw yn y gorffennol, ond oedd ddim dwywaith ynglŷn â'i bedigri cerddorol e. Oedd e'n gyfansoddwr ac yn gerddor hyfryd iawn. Felly, oedd yr ysait yn cael ei greu ar gyfer i'w grŵp a byddai'n creu argraff ac byddai pawb yn heidio i'w dilyn nhw. Mi oedd y disgwyliadau yn enfawr, ac mi oedd y wasg a'r cyfryngau yn dangos diddordeb yn y Siwpyrgrŵp yma, fel galwodd Hefin Wyn nhw. Dyma Hefin Ellis i esbonio'r rheswm dros yr holl ddiddordeb. Dwi'n meddwl bod wedi dod yn sgil Edward H yn dod i benna falle, a bod ni wedi tynnu'r bobl eraill i mewn, pobl eitha adnabyddus. Ni oedd y gair Siwpyrgrŵp yn cael ei ddefnyddio, ond ni'n casau hwnna, pawb yn casau o, ond dyna beth yw'r cyfryngau. Doedden ni ddim yn gweld yn hynny'n fel Siwpyrgrŵp, na, ond allai gweld sut oedd bobl yn meddwl yn bod ni pan mae rwy'n yn meddwl am yr ingredients oedd yn y band yna. Oedd o'n ddigon hawdd reid y label yna, ond nathon ni rioed reid yna, ond yn anffodus beth sy'n digwydd ydy bod pobl yn gwneud hynna gymryd, maen nhw'n meddwl na ni ddari wneud o. Felly, oedd yn aml iawn oedden ni'n dod drosodd fel criw o bobl eitha chodresgar, ond o'n i ddim a deud y gwir. Dwi'n meddwl oedd yr hangover yma, y galar yma oedd ar ôl Edward H yn dal i fod yn gryf iawn yn yr awyr. Ac oedd bobl ddim eisiau ddyn nhw orffen. Felly, pan oedd Edward H yn dod nôl, minus Dewi Pws, un o'r pethau mwyaf pwysig ynglyn â Edward H Dafis, wrth gwrs. A wedyn, bod pobl yn cael ar ddeall bod Endaf Emlyn yn mynd i fod yn canu'n fyw, achos oedd neb wedi gweld hynny o'r blaen, bod y Geraint Griffiths, y boi newydd ma ar y sîn, a wedyn bu a Sioned, oedd yna lot fawr o ddiddordeb yn syth. Felly mi oedd yna lot o hype, mi oedd yna. Oedd o'n annisgwyl i mi, o'n i wedi disgwyl y fath hype, ac wrth gwrs oedd o'n wrthyn i fi. Dwi ddim yn un sydd yn croesawu y math yna o sylw. A gallu oedd o'n syndod i mi deud y gwir, oedd pobl yn mynd yn wirion ynglyn â'r peth. Oedd yna gyfeiriad at y Siwpyrgrŵp enghraifft, oedd yn ddirgalwch i fi, o bleag o pam, pa reswm. Ac o'na deimla bod ni'n cymryd lle rhywsyd y bwlch a dawodd Edward H, wel amosib gwneud hynny, wrth gwrs. Felly oedd yna gormod o hype, deud y gwir, oedd. Mae rhaid i fynd nôl i'r adeg hynny pan oedd y wasg Gymreig a Chymraeg hydrach yn fysi tu hwnt, yn brysur. Oedd dim rhaid i wneud rhyw lawer y dyddiau ni, a bydd rwy'n yn wneud cyfweliad gyda ti, ti'n gwybod. Fel rhan o'r diddordeb, cafodd photoshoot i gynnal mewn gwesty moethus yn ardal Aberteifi, a gafodd ei ffilmio ar gyfer eitem ar heddiw, rhaglen newyddion Cymraeg y BBC yn y 70au. Gathon ni un cyfarfod, ac oedd hwnna'n fistec o nabod y Cymru fel ydyn ni. Ethon ni gyd gyfarfod yn gwesty'r cliff yn Gwbert, achos oedd o'n eitha canolog. Ac fe ffilmiwyd ni fanna
Ac oedd o'n edrych yn pretentious iawn yn anffodus. Oedden ni gyd yn roedd eistedd gwmpas y pwll nofio. Oedd o ddim fod fel na, nathyn ni ddim meddwl, be am ni fod, ond oedd yn dod drosodd yn bach yn fi. Dwi ddim yn cofio'r eitem na dim byd. Ond oedd na lot o edrych ymlaen i weld be fysa gynnu ni gynnig. Dwi ddim yn gwybod pwy drefnodd y ffasiwn beth, ond mae gennau rhyw go gweld y lluniau, a dwi'n gwybod os ydyn ni'n trio mynd pyn bach mwy proffesiynol drwy drefnu pethau'n hunain mwyn cael cyhoeddusrwydd ynddo. Do, fydd oedd pobl i dynnu'n lluniau ni ac oedd hynny yn eto, wel, mae'n byr debyg bod ni reit falch o'r sylw, ond oedd o'n ddoeth a ni'n mor ifanc yn ein gyrfa. Dwi'n mynd credu am un eiliad bod ni, dim cynllun oedd e, rhan ni, ti'n modd. O lot o gynnwrf wastod, ta beth oedd yn digwydd, pa bynnag band oedd yn, ti'n modd, dod i'r fei, bydde diddordeb yna fe gan y wasg a gan y teledu a'r radio. So, ti'n modd, oedd hi'n greit, a o achos ni. Oedd hi'n cael sylw, dim problem. Mae yna bobl, glywach i sôn, byw uwch y cymal y bywyd awyr bod. Ar hemlaned diffrwy, unwaith iau o byw, roedd gorfod danfon cenad ar neges rhwng gwagle, i unrhyw un a gliw. Captain Eidolen, galar nhw dy lliw, a'i long yn hwylio'r cosmos fel galion a'i rib griw. Pan welodd Geranova, daeth gweri wyneb mwyn, a lleisiau clir ei bobl fel hadais yn canu, i'w annog efau swyn. Heda! Capten i dole oedd honno, wedi ei chyfansoddi a'i chanu gan Geraint Griffiths. Roedd angen cyfeiriad cerddorol ar y grŵp newydd yma, ac roedden nhw'n mynd i gynnig rhywbeth hollol newydd i glistio'r gynulleidfa Gymraeg. Yr hyn oedd yn gyffroes oedd, yna gyfle fan hyn i greu amrywiaeth o gerddoriaeth. Ond roedd pawb a diddordeb mawr ar y pryd yn y gerddoriaeth funk yma. A oedd hwnna'n rhywbeth eitha newydd yng Nghymru. Oedd eitha estron i'r gerddoriaeth roc o'n i wedi greu yn ystod y blynyddoedd cynt. Oedd e'n wahanol iawn hefyd i be oedd Sidan, wrth gwrs, wedi bod yn wneud. Oedd Endaf, fi'n credu, Endaf oedd yn gyrru'r ochr yna o bethau. A o'n i jyst yn meddwl, wrth gwrs, o'n i'n meddwl byd o Endaf, o'n i'n meddwl byd o gerddoriaethau. A wedyn oedd y ti Geraint, oedd a phrofiad ehangach o chwarae yn Llundain, gyda y grŵp i hunan Limbotrol ac yn y blaen. Ac felly oedd yr holl beth mewn gwirionedd a potensial anhygol i greu amrywiaeth eang iawn o wahanol ganeuon, wahanol gerddoriaeth. Injaroc tra gwahanol o'n i'n rhagweld. Ac fel i'n gweud, o'n i'n dod o gefndir mwy rock funk, mwy rock Americanaidd. Oedd e'n rock band, ond nhw'n popi hefyd, ti'n modd. Ond nhw'n status quo-aidd, ond nhw'n eagle-aidd, ti'n modd. Ac o'n i'n rhagweld Injaroc mwy fel band, oedd pawb yn chwarae a pawb yn canu. Ond rock. Wrth gwrs, o'n i'n... wy'n ofan gweud y gwirionedd, ond mae rai fi weid esbo. O'n i'n meddwl bod ni'n mynd i gael girly backing vocals. A gaethon ni Caryl a Sioned, oedd yn, wel, ti'n modd, ser yn ei hunain, ti'n modd. A dyna broblem Injaroc, dim Caryl a Sioned, ond y ffaith bod pawb yn gallu gwneud e. Oedd pawb yn moyn performo, oedd pawb yn moyn bod ar y blaen. Oedd pawb yn moyn sgwennu. Mae'n odi wedi bod yn broblem, ond oedd y tyndra na, oedd y dynamic na, dyna lle oedd e. Oedd na gwrthdaro, fydden ni'n gweud, falle bod fi wedi bod yn gwrthdaro yn bach. Yn wedig yn y studio, achos unwaith oedd y gerddoriaeth yn mynd bach yn soft, bach yn popi, bach yn ganol y ffordd, o'n i'n hapus. Dim dyna beth o'n i wedi seino lan amdano. A wnaethon nhw pethau, hyfryd. Hebdda i.
fel swllt a naw. Tyfa, gret can. Ond dwi'n credu o'n i'n falle chwarae hynny, ond nes i'n canu hynny, dwi'n meddwl, achos mae'n hyfryd o gan. Ond dim dyna beth o'n i wedi dychmygu byddwn ni'n neud pan des i nôl i Gymru. A falle dim dim ond fi, ddiddorol i glywed beth mae bobl eraill yn gweud, wy'n credu bod ni gyd â syniadau gwahanol beth ddyle Injaroc fod, a falle bod ni gyd wedi cael yn siomi tam bach, ynddi fe. Felly beth fyddai Caryl Parry Jones yn ei ddeud am arddull a chyfeiriad cerddorol Injaroc? Taswn ni'n gofod categoreiddio Injaroc, dwi'n yn gwybod lle fyswn ni'n roi o. Oedd yna arddullio cymysg, a'r rheswm oedd yna arddullio cymysg oedd bod pawb yn ysgrifennu ar wahân. Nathon ni ddim ysgrifennu fel grŵp erioed. Felly, mi fysa Endaf yn dod a rhywbeth i'r bwrdd fel ffwncio'r pwnc, a wedyn fysa fo'n dod o rhywbeth fel halen y ddeiar sydd yn hollol wahanol i ffwncio'r pwnc. A wedyn fysa Geraint yn dod a'i brand arbennig o i mewn i'r mix. A wedyn, so hefyd yn sgwennu rhywbeth, a wedyn, oedd o just yn potch, oedd o fatha, rwan, do'n ni yn bell o fod fel hyn, ond do'n ni, ti'n modd, oedd o fatha reid Earth, Wind and Fire, Coldplay a Mud yn yr un set. Oedd o'n bonkers. A dwi'n meddwl na dyna beth ddigwyddodd. Mae'n siŵr mae dyna be oedd y gwendid o edrych yn ôl. Fe oedd na falle ormod o ddylanwadau, ormod o gyfeiriadau, a dim un stamp penodol amlwg i wneud y band fod yn llwyddiannus yna. Yn y mar ni ebyn hyn, ydy oedd ormod o tangent fel petai, a dim un llwybr clir. Doedd yna ddim byd cyson ynglyn â'r gerddoriaeth. Ond, mae rhaid cofio hefyd bod y sîn roc Gymraeg dal i fod yn eitha ifanc ar y pryd. Felly, oedd just y ffaith bod ni'n creu cerddoriaeth newydd, diolch ots be fydda'r arddull yn rhywbeth cyffroes, ac oedden ni'n gallu rhywbeth o addasu i hynny. Ond, y broblem ydy, a mae hyn yn digwydd yn aml, yn dydi, pen ti'n meddwl am grwpiau disco Americanaidd, maen nhw'n canolbwyntio just ar yr un arddull yna, a maen nhw'n dda yn efo, a dyna be maen nhw'n neud, neu rock, neu reggae, neu beth bynnag. Ond oedd rhaid i ni fel band sort of wafflo drwy'r holl ardulliau yma. Ond o'na gyneuon da yna, ti'n modd, oedd yna gyneuon da yn cael ei sgwennu, a nathon ni rhyw fath o roi nhw gyd at ei gilydd. A nath o ddod allan yn swnio fel Injaroc, ond dwi ddim yn gwybod os oedd o'n syniad da peidio cael un arddull. Felly, roedd na rhywbeth i bawb yn Injaroc, ac fe ddaeth y term ffwnc i mewn i'r eirfa gerddorol Gymraeg. Dyma ffwnciw'r pwnc. Roedd y cyfryngau wedi gwirioni ar y grŵp newydd yma, ac mi gathon nhw i gwahodd i gymryd rhan yn y gyfres gerddoriaeth Tundish, oedd yn cael ei darlledu ar dyledu BBC Cymru. Fel arfer, roedd mwy nag un grŵp ar raglen Tundish, ond gafodd Injaroc raglen gyfan iddyn nhw eu hunain. Cyflwynydd Tundish oedd Iestyn Gaelic, cyn aelod o ac eraill, y grŵp gwerin y bu Clive Hap oedd hefyd yn aelod ohono. Mae'n atgofio ni o'r band Injaroc a bod yn onest, yn niwlog iawn. Ydw, wrth gwrs bod fi'n cofio nhw, ac ydw i'n cofio bod yn eu cwmni nhw, achos mi oedden nhw gyd yn ffrindiau da i fi. A dwi'n gwybod bod nhw wedi cael gwneud rhaglen arbennig o Tundish. Oedd yn anarferol iawn ar y pryd, a dwi'n cofio bod yna rhyw sŵn o gwmpas y peth, achos gath y band i ffurfio. Os dwi'n iawn, dwi'n bod fi ddim, ond dwi'n meddwl bod fi. Dath Edward H. i ben yn 76,
Ac erbyn diwedd 76, mi oedd Hefin Ellis wedi rhyw gyhoeddi bydda na fand newydd yn cael ei ffurfio, a'r un o'r band yma bydda Injaroc. Ond beth sy'n syni fi, mae yn Ionawr 77, buodd y rhaglen hanner awr yma ar Twndis. Brith gos i gen i o hwnna, dwi'n yn siŵr os oedden ni'r cyntaf gael y fath sylw. Oedden ni'n heiddi fo, byr debyg nad oedden ni ddim yn deud y gwir, oedden ni'n barod, nag oedden. Oedd o'n beth braf i wneud? Wel, oedd ar y cyfan. Dwi ddim yn gwybod os oedd yna raglen gyfan di bod ar un band o'r blaen. Mae'n siŵr bod na wedyn. Ond ella ar y pryd, oedd o nid yn unig yn rhywbeth newydd, ond o'n anoeth hefyd. Achos o'n i ddim di wneud lot, o'n i ddim wir yn heiddi fo. Dwi'n meddwl oedd yna fwy o... Oedd bobl yn fascinated hefo fo. Oedd o ddim just yn fand arall yn codi o'r newydd. Dwi'n meddwl oherwydd y personoliaethau o fewn y band, oedd bobl yn disgwyl pethau anhygoel, ond band newydd oedden ni. A dwi'n meddwl bod pobl wedi just disgwyl falle gormod. Wi'n credu cynhyrchwyr hefyd yn chwilio am rhywbeth gwahanol i'r gynulleidfa. Ac wedi, mewn gwirionedd, wedi bod yn gefnogol i ni. Ac wedi cynnig y cyfleoedd yma i ni. Eto, dwi'n meddwl, mae awydd oedd ar y bobl oedd yn hyrwyddo ni, a darlledwyr, oedd i gael rhywbeth newydd. Dydw i ddim yn cofio pa ganeuon wnaethon nhw ganu mwy na thebyg, bod nhw wedi canu, os y gynnu nhw hanner awr, ac yn dechrau 77 pen oedden nhw ddim ar y pryd wedi gwneud perfformiad gyhoeddus, falle bod nhw jyst wedi canu bob beth oedd gyda nhw, sef rhyw 500, ond mae'n ein llawer yn cael, ond dwi ddim yn cofio. Na, bydda'r rhoi rhaglen gyfa i Injaroc mor gynnar, cyn iddyn nhw hyd yn oed perfformio yn fyw, mwy na thebyg wedi codi gwrychyn. Ac wedyn bydda hynny wedyn fel ar fysedd yr rheini oedd wedi penderfynu bod nhw ddim yn mynd i licio Injaroc oherwydd bod na rhyw... Dwi'n gwybod beth oedd e, ond oedd rhyw obsesiwn efo Edward H. Ond oedd Edward H wedi dod i ben i taith. Oedd. Roedd Edward H wedi dod i ben, ond roedd ei hysbryd dal yn fyw. Un o'r rhai welodd y darllediad ar Twndis oedd y newyddiadurwr Hefin Wyn. Perfformiad caboledig a cyflwyno cyneuon o gyd yn gyneuon go arbennig, go wahanol, o'r ddilliau gwahanol, yr ddarlith ffwnc yma, ffwnc yw'r pwnc oedd yr ymadrodd ar y pryd, a can fel Calon wedyn gan Caryl Parry Jones, a fe gydiodd y gan honno yn sicr. Ond unwaith eto mi oedd na 3 gitarydd blaen am yn ail, mi oedd Endaf, mi oedd Geraint, mi oedd Hefin a chwarae gitar blaen am yn ail. Digon teg, soffistigedig, ond o ran creu'r gynulleidfa cael dilyniant Cymreig, ond nhw'n creu anawsteriad yn ei hunain. Ac felly, ar ôl yr holl sylw fe ddaeth yn amser i Injaroc fynd allan i'r priffyrdd a'r ceia i chwarae gigs, gan gychwyn gydag un o brif ddigwyddiadau calendar y myfyrwyr, y ddawns ryngolegol. Dwi'n credu mae'r gig gyntaf oedd yn neuadd, wy'n siŵr os yw'r neuadd fawr, neu Endaf Emlyn yn Aberystwyth oedd y gig gyntaf. Ac wrth gwrs oedd y peth yn hollol newydd i bobl, ond yn gwybod be i ddisgwyl, oedd y gynulleidfa di arfer a tipyn o anthemau, gwladgarol, ti'n bod ac yn y blaen. A tawedog oedd yr ymateb i ddechrau, ond oedd fydde dyn yn disgwyl hynny, wrth gwrs. Yr unig gig dwi'n cofio ydy yn neuadd fawr yn Aberystwyth. Dwi'n meddwl na y ddawns ryngolegol oedd o, a dwi ddim yn meddwl bod ni wedi mynd lawr yna o gwbl. Oherwydd, un rheswm oedd bod y cyneuon yn hollol anghyfarwydd i bobl, oedden nhw ddim wedi cael eu chwarae lot, a sy'n byd gwaith nag oes na gofod eistedd trwy set o gyneuon sydd ddim wedi clywed o'r blaen. A dwi ddim yn meddwl oedden nhw cweit ddigon Edward H i'r gynulleidfa ar y pryd. Roedd y cyneuon bron i gyd yn llawer mwy heriol nag oedden ni'n neud efo Edward H. A dyn, oedd yna gerddorion mwy dawnus yn ymhlith y band Injaroc. Felly, a dyn, wrth gwrs, oedd rhywun yn cael ei ymestyn yn gerddorol, ac dyn, oedden nhw'n dipyn anoddach i'w chwarae. Ond wrth gwrs, oedd o'n her, ac yn her oedd rhywun yn mwynhau yn y diwedd. Felly, oedden nhw'n
ganeuon poblogaidd sydd yn gwestiwn arall. Gaethon ni dderbyniad, da students yr un, fe? Felly, oeddi hwnna'n neud gwahaniaeth? Dwi'm yn gwybod, ond wy'n credu eithon ni lawr yn oce. A waron ni'n oce. Ti'n bod, camsyniadau a ceilogs up. Ti'n bod, heblaw am rheini, digon ohonyn nhw hefyd. Nath o'n gig dda. Do, a a gaethon ni gig yn Llangadog. Un o'r rhai oedd yn y gig yn Llangadog oedd Hefin Wyn. Dwi'n cofio noson Llangadog ar enghraifft, y grŵp yn chwarae fyny a penderfynu chwarae yng nghanol ei set ar y ffordd, sef can Edward H. Wel, mi oedd y cynulleidfa yn gwrando wedyn, oedd y boes peil y beint na o flan y llwyfan, a dechrau gweiddi, Edward H, Edward H, Edward H. A falle mai fyna oedd dechrau'r diwedd Injaroc mewn gwirionedd, oherwydd mi ath cynulleidfawydd nifer o gigs wedyn nhw'n tueddu i weiddi Edward H. Wel, mae'n siŵr bod hynny hefyd yn bwrw'r stwffyn mas o'r grŵp, ynddo fe? Cystled oedd y cyneuon nhw, doedd mor ddelwedd yno, a doedd ddim yn medru cael y gynulleidfa i gydio ynddyn nhw. O'n i'n mynd wedyn i gadarn leoedd Edward H er enghraifft, Llangadog, yn enghraifft dda o hyn, a ddim ymateb o gwbl, gweithio'n galed iawn i gael y gynulleidfa ar yn hochr ni. Oedd y cwmwl na drwy'r amser yn anffodus. Oedden nhw eisiau Edward H a Dewi Puss yn ôl. Oedden nhw just yn gweld ni fel band eitha pretentious heb Dewi Puss. A dwi'n gallu deall hynna yn iawn. Nathon ni ffurfio lot rhy gynnar ar ôl Edward H. Un o'r gigs gwael gaethon nhw yn Pontrefendigedd. Ag, ti'n meddwl, oedd elfen, oedd grŵp yn y gynulleidfa yn gweithio am Edward H. O'n i'n cael naw bryd i'w gilydd, ond o'n cofio Pontrefendigedd yn arbennig, a Sion, y band, Sion oedd yn dod ar yn holau ni, a o'n cofio'r gynulleidfa yn gweiddi, ti'n meddwl, am Edward H, am Sion, am unrhyw un, ond Injaroc. Prif ganwr y grŵp roc Sion oedd Greg Lynn, ac i fod yn cofio'r noson, doedd o ddim yn cofio ymateb y dorf. Wel, efalle mae cynulleidfa yn eisiau, efalle o'n nhw'n disgwyl yr un peth a Edward H. Dafis. A dyna unig peth o'n i'n meddwl am, a mae rhai o'r ganeuon o'n nhw'n canu, o'n nhw'n fel Edward H. Ond o'n nhw'n trio wneud pethau gwahanol, ac efalle oedd y tyrfa ddim yn barod am ffwnc yw pwnc a stwff newydd o'n nhw'n trio wneud. So dyna, efalle dyna oedd y reswm, ond wedi gwir allai ddim cofio ymateb drwg fel yna. Wy'n cofio bod yn gandryll, ti'n modd, achos bod fi'n siomedig, achos bod fi'n drist, achos bod fi'n grac, ti'n modd, dim dyma beth sy'n bod i ddigwydd am sy'n ti'n mewn band rock and roll. Maen nhw fod i dygaru di, ti'n modd. Ond do'n nhw ddim. Ac oedd hwnna sobri fi, dwi'n meddwl. A beth am Endaf Emlyn, oedd ddim mor gyfarwydd a pherfformio yn fyw ar lwyfan o gymharu ar gweddill. Mi gofio iawn ryw achlysur ar ryw lwyfan, a rhywun yn gweiddi, yn edrych i fyw yn llygad ac yn gweiddi bradwr. Ac yn rhyw hanner ffordd drwy'r gan, bron i fi ag oedi yn fan am ddod, be mae'n meddwl? Beth dwi'n rydych chi fan hyn? Felly mi oedd na bobl efo teimladau cryfion ynglyn a'n lle ni ochr yn ochr a chewri Edward H, ac welai'n bai dweud y gwir, achos oedd Edward H wedi ennill i plwy, ac doedden ni ddim. Wel, os fi yna garreg rownd gwddwg unrhyw sefydliad neu grŵp, ti'n bod, honno oedd y garreg, yn y fe, ti'n bod... A ti'n bod, mae bennawd o'r Cymro, ti'n bod, yn amlwg iawn yn dweud problem Injaroc yw cael gwared o gysgod Edward H. A dyna oedd y broblem. A rhaid weid hefyd bod ni wedi cael nosweithiau arbennig. Wy'n cofio mynd i Ferthyr er enghraifft, a cael ymateb
anhygol y Merthyr. Nithon ni gyngerdd y Merthyr. O hwnna'n gyngerdd eitha da, dweud y gwir. Fys ni'n dweud bod hwnna gyda'r gorau. Ddim oedd, da ni'n fawr iawn y Merthyr. Felly fe gafodd y band dderbyniad da mewn ambell i gig. Un o'r rhai oedd yn y gynulleidfa ym Merthyr oedd y cerddor Dafis, oedd yn 15 oed ar y pryd. Newydd ddechrau falle mynd i gigs Cymraeg, a oedd yr gig hyn yn Merthyr, oedd beth i awr a hanner bant o Gaerdydd ar y bus, ac oedd e'n gyffroes dros ben, achos oedd yr grŵp yn arwyr i fi. Dwlu ar aelodau'n, so ni'n dwlu'n arbennig ar Endaf. Dwi'n cofio bod fi wedi bod yn impressed iawn gyda nhw, wedys i bod llais Clive wedi gwella yn ddiweddar. Wedys i bod Endaf yn ffantastig, a wedys i rhywbeth sexist iawn bod Caryl a Sioned nid yn unig yn edrych yn neis am bod nhw'n canu'n dda hefyd. O'n i jyst yn impressed iawn. Dafis felly yn dipyn o fan. Yna fe ddaeth y cyfle i wneud record hir efo cwmni sain, a dyma'r gan deitl oddi ar y record honno, Halen y Ddeiar. Arian yn fy mhoced, y petrol yn fy rhag. Allan ar y rocket, dwi'n gwybod mod i'n llanc. Noson ar gyfeilion, noson ar y reil. Wyliau rhag y gleision, gyd i'n noson yn y gel. Halen y Ddeiar, a'r hoelion ŵyd. Halen y Ddeiar, y boi sy dalu'r gwr. Halen y Ddeiar, a setlo'n sgwr. Halen y Ddeiar, mi wnawn ni dalu nôl. Wy'n gwybod wnaethon ni penderfyniad o recordio'r album mewn wythnos. Oherwydd oedd hefyd yn teimlo, mae dyna oedd llwyddiant neb yn Becso-dam. Be oedd yn digwydd oedd, o'n i'n teimlo ar y pryd, fydde cyddorion heddiw, falle yn meddwl yn wahanol, am eisiau bod nhw. Ond oedd mynd i studio am ben wythnos, a wedyn gadael pethau, a dod nôl bythefnos wedyn am ben wythnos gan y blaen. O'n i'n teimlo bod oedd hwnna'n torri ar naws rhywbeth. Ac felly, mi wnaethon ni benderfyniad amlwg i wneud y cyfan mewn 7 diwrnod, dwi'n bod. A dwi'n credu weithio dde. Ond sut oedd y wasg wedi cymryd at Halen y Ddeiar? Wel, yn sicr fel arfer, mae rhaid i grŵp i ennill i blwyf yn ysau drwy berfformio'n fyw, drwy enni'n cynulleidfa ag ati, ac mae'n siŵr bod hynny y ffaith bod nhw'n coeddi, i ni mynd i goeddi record, i ni wedi trefnu popeth. Mi oedd rhai felly'n teimlo, wel, pwy yw'r rhai yn treu ddweud bod nhw'n credu allan nhw'n gwneud record cyn i ni glywed nhw'n perfformio, clywed nhw'n fyw, pyn allan ni benderfynu dros ni'n hunain, a fydden ni am brynu record, a fydden ni am i dilyn nhw o gig i gig yn gyson. Wel, oedd rhaid dewis cynion ar gyfer y record hir. Ac doedd pob track ddim i das pawb. Ac mae'n byr debyg, beth ni wedi cael mwy o amser, ddyle bod ni wedi sicrhau bod, bod falle'r arddull yn wahanol, o leia bod ni gyd yn cyfrannu tuag at ac yn gefnogol i'r arddull honno. Felly, dwi'n meddwl oedden ni rhyw fath o fasged o bethau oedd yn anodd i'w dal at ei gilydd dipyn bach. Yn sicr, mae calon wedi dod yn rhan o'r playlist. Dwi'n meddwl hefyd bod mae Captain Idole wedi bod yn ffefryn. O'n i'n lwco Halen y Ddeiar yn fawr. O'n i'n meddwl i'n gan glyfar iawn. A oedd hi'n gan am rhywbeth oedd yn gynefin i Endaf hefyd ac yn rhan o Ilan Cyndor. O'n i'n hoffi hwnna'n fawr iawn. A ffwnc yw'r pwnc yw'r llall. Dyna oedd y gan, really, oedd yn cynrychioli'r hyn oedd Injaroc yn ei wneud ar y pryd yn dyfe. Yn sicr, un o'n hoff ganeuon ni oddi ar Halen y Ddeiar, fel nathach chi glywed ar gychwyn y rhaglen, oedd calon. Ti a mi yn y ddant yn colli un sy'n hwyrau. Ti a mi yng nghanol sŵn y gan ar boleadau. Pob awr yn funud ar hyd yr oiau man. Carwn gyda'n gilydd a'n calon yn i'r dan. Cerdded hyd y strydoedd gwag, y dawnsio ar
bu bron i Calon golli ei lle ar y record. Wel, mae yna stori ddiddorol am Calon, achos mi oedd pawb, fel dwi'n deud, yn cael shot ar ysgrifennu caneuon ar yr album, ac yn i'n meddwl, dys ni'n licio sgwennu rhywbeth ychydig yn wahanol i be dwi wedi bod yn sgwennu i Sidan. Ac ar y pryd, oedd yna ferch o'r enw Tina Charles yn y siartiau, hefo can ddisgo o'r enw I Love to Love, but my baby, he loves to dance. A fi'n cofio dod nôl ar dren o Linden, ac oedd y gan ma'n ymhenni, ac yn i'n meddwl, teip yna beth sydd angen. So nes i gymryd beat y gan yna, just y tempo a'r rhythm. A meddwl, mae rai cael hook, a wedyn o'n i'n meddwl, o'n i fel gog, o'n i ddim wedi clywed y gair calon yn cael ei iwsio fel arwydd o gyfeillgarwch neu shmai calon, ac o'n i'n licio, o'n i'n meddwl bod o'n neis, achos gynnu ni ddim darling a sweetheart a pethau sydd yn swnio, sydd wedi cael ei ganu fel yn Saesneg neu yn Americanaidd, ac o'n i'n meddwl bod calon yn enw bach good fel hook. A mi sgwennes i'r gitgan ar y tren ma, calon tyd gari, calon tyd rani. A wedyn i gorffen hi, ac yn swil iawn, nes i gyflwyno'r gan i weddill y band, ac o'n ddim lot o frwdfrydedd tuag ati o gwbl, a deud y gwir. Yna rhyw fath o grechwennu a you must be joking, lle. Ond oedd Charlie Britton yn liciau, y drummer, ac yn y diwedd fe benderfynwyd gyda llygaid yn rowlio y dyla'r gan fynd ar yr album. A dyna ni, mae wedi bod yn dda i fi. Mae Calon yn un o'r ychydig os oes na un neu ddwy neu dair o ganeuon sydd wedi dal i tir ac sy'n dal yn boblogaidd. Oherwydd cryfder Caryl fel perfformag ac fel cyfansoddwr hefyd, felly. Ar halen y ddeiar, roedd na ganeuon wedi eu cyfansoddi gan Endaf Emlyn, Geraint Griffiths, Hefin Ellis a Caryl Parry Jones. O edrych ar album Injaroc, does ddim un can gen Clive na. A mae hynna yn rhyfeddu fi i feddwl am y caneuon a'r peiriant oedd yn Hapwood Morris, Ellis, cynt, lle mae yna un can, os dwi'n cofio mewn, gyn Hefin a Caryl, a ddim mae'r gweddill i gyd gan Endaf neu Geraint, a dim byd gen Clive. A dwi'n ffeindio hynna'n odd. Ac bod Clive yn canu rhai ar caneuon, a mae'n ambell un, maen nhw'n ffantastig. Ond dwi'n teimlo bod o wedi canu nhw efo'r un angerdd ac oedd o'n canu i ganeuon ei hun. A dwi'n, ella bod fi'n hollol rong, ac ella tro nesaf, wel ei Clive, mi eisiau gweud hynna, oedd e. O'n i'n gweld bod eisiau, really, a ni'n gweld bod y teip o beth o'n i'n i gyfansoddi, oedd yn feledol iawn ac yn y blaen, yn falle'n gweddi'r grŵp yma, a'r challenge oedd i falle rwle lawr y lein, i droi hwnna rownd, ti'n gwybod, i fynd at ffyrdd eraill o edrych ar bethau, ynddo fe? Falle mod i'n draddodiadol yn yr ystyr yna, ond na, oedd gen i ddeheuad hefyd i newid pethau ac i fod yn rhan o rhywbeth, fel mi'n gweud, oedd yn gyffroes iawn. Ddatblygiad diddorol iawn. Roedd halen y ddeiar allan yn y siopau erbyn Eisteddfod Genedlaethol Wrecsam yn Awst 1977. Eisteddfod a brofodd yn un anodd iawn i Injaroc, gan gychwyn gyda chyngerdd yn y pafiliwn. Y gig pafiliwn Eisteddfod Wrecsam yn ofnadwy. Ofnadwy.
Dwi'n cofio pwy arall oedd ar y bil i fod yn onest, ond dwi'n cofio mynd i fyny, wneud yn gorau, just cael lot fawr o abuse o'r gynulleidfa. Eitha upsetting a dweud wir, achos o'n i'n meddwl o'n i wedi gwneud yn byd yn anghywir, just bod yn ni. Dyna'r unig beth oedd o'i le, oedd pobl just ddim yn licio ni. Ddim yn licio'r ffaith dwi'n meddwl bod ni gyd wedi gwneud yn marc yn neud rhywbeth beth bynnag. Yr hyn beth Cymraeg yna o'r cymwch yn trio dod allan o'r pot a tynnu nhw lawr to falle, dwi'n yn gwybod. Ond oedd o'n ofnadwy a dwi'n meddwl na dyna'r gig gweitha erioed i mi fod yn rhan ohono fo. Oedd o just yn dor calonus. Yr un sy'n sefyll yn y cof, falle di'n steddfod Wrecsam pan oedden ni yn y pafiliwn, os dwi'n cofio'n iawn, a oedd yna lot o bobl i'r flaen y llwyfan ag gweiddi pethau go gas yna ni. Ond dwi'n gwybod pwy oedd lot o'r rheini, sef fans, neu cyn fans Edward H. Wedyn mae'n amlwg oedden nhw'n gwbl anhapus bod ni wedi dod ar band hwnnw i ben a ffurfio rhywbeth newydd. Wedyn, dwi'n meddwl bod ni wedi para'n hir ar ôl y gig yna. Oedd yna garfan oedd yn y chwyrn yn erbyn Injaroc oherwydd bod nhw'n gweld colli Edward H. Ond dwi'n credu bod hi'n garfan fawr iawn ac oedd yna fwy oedd yn cymeradwyo a felly oedd y gigs oedd yn llwyddo yn hynny o beth oedd yna gynnwr ar y noson y pawb yn mwynhau hynna ac yn mwynhau'r gerddoriaeth. Ond pan eithon ni'r pafiliwn, ti'n gweld, hwnna oedd hon o'n noson anodd iawn i bawb, dwi'n meddwl. Oherwydd ymateb y dorf. A ymateb, wel, llafar iawn. Be wneud i, ti'n bod? Beth yw ti'n trial neu yw troi pobl, yn dyfe, ti'n bod? Mae'r holl gyfnod yn dipyn bach o blur i fi, mae rhaid fi ddeud. Mae yna niwl, dwi'n yn gwybod os ydy o'n beth anymwybodol neu'n ymwybodol, bod y holl gyfnod Injaroc, oedd o ddim yn gyfnod hapus iawn, mae rhaid i fi ddeud, oedden ni ddim yn bersonol mewn lle gret ar y pryd, beth bynnag. Ac oedden ni wedi newydd â coleg ac oedd hwnna'n anodd a oedd yr holl deimlad gwrth Injaroc ma ar y lle ddim yn gwneud pethau'n haws, mae'n rhaid fi ddeud. A ddaeth pethau ddim yn haws i'r band. Roedd na gig arall oedd i fod i gael ei chynnal yn Stadiwm Pêl-droed Wrecsam, y Cae Ras. Y gig ola oedd yn Wrecsam. Ac yn y Steddfod, ac yn anffodus, oedd y tywydd yn ein herbyn i'n fanno, ac fe weithygodd y glaw yn y Cae Ras. Ac erbyn i ni ddod ymlaen ar y llwyfan, fe ddyfarnwyd gan eraill ein bod hi'n rhy beryglus i ni fedro ar y llwyfan oherwydd y glaw, y dŵr a trydan yn gymysg. Oedd pawb ddim falle yn deallt mae nid o'n gwirfodd oedden ni'n peidio bod yno, ac felly oedd hynny'n beth anffodus y dweud y gwir na. Ond oedd hi'n fflat, oedd yn deimlad fflat wedyn, oedden ni wedi paratoi ar gyfer y gig, hwn oedd y gig wrth gwrs yn yr Eisteddfod Genedlaethol, a bod ni wedi methu ac oedden ni'n rhyw deimlo bod hyd yn oed y tywydd yn herbyn ni, a mi eithon ni am gyrru wedyn os dwi'n cyfan iawn. Ac dros y cyrru fe ofynnon ni, tybed oedden ni'n mwynhau hyn ddigon i gario ymlaen. Ac teimlad cyffredinol oedd nac oedd yna bod o wedi bod yn hwyl ac yn gred a bod o'n bryd i ni feddwl am bethau eraill. Ond na rai ohono ni, dwi'n meddwl, oedd yn teimlo, come on, mae rhaid i ni ddal ati, mae rhaid i ni brofi'r pwynt, ond wedyn, wrth gwrs, mae pwynt yn dod lle mae'r peth yn anorfod yn y pen draw. Hanner dwsin o gigs wnaethon ni. Ac mae ffrind da, pawb yn abod o Geraint Dafis, o Herges ac yn y blaen, mae fe wastad yn gweud, tasau ni wedi chwarae Cae Ras, sa pethau wedi clico. Falle bod e'n iawn. Falle bod e ddim. Ond doedd pawb ddim yn awyddus i roi'r ffidil yn y to. Dim fi benderfynodd ddod ar band i ben. O'n i'n moyn dod ar band i ben. Des i nôl o Llundain i ymuno ar band yma. 5 munad o'n i wedi bod dan gilydd. 6 gig o'n i wedi wneud. Bennu'r band. Ond daeth Injaroc i ben a ail ffurfiwyd Edward H. A mae rhaid i ofyn i nhw
pam neu o'n nhw'na, ond o'n i ddim yn moyn neud o'n i ddim yn hapus, mae'n rhaid ti ofyn i Endaf hefyd. O'n i moyn cario ymlaen, o'n i moyn gigo, o'n i moyn neud album arall, dyma man ni ar hyn o bryd, ti'n modd, ond na, gorffennwyd. Mae'n siŵr mae un peth positif ddoth allan o Injaroc oedd bod yna fandiau eraill efo'r unigolion o fewn Injaroc wedi sefydlu a wedi dylanwadu hunan. Bando a jeep a elephant. Mae'n siŵr bod hynna wedi bod yn werthfawr yn ei ffordd. Wy'n teimlo'n rhoi falch o'r ffaith mod i wedi perthyn i rhywbeth fel yna. A wy'n credu bod y gerddoriaeth flynyddoedd wedyn, achos mae yna sawl cyfer wedi bod o y ganeuon o'r album, wy'n credu bod cenedlaeth arall wedi darganfod y gerddoriaeth na o'r diwedd a wedi gwerthfawrogi'r peth am beth yw mewn gwirionedd, ynddo fe? Ti'n gwybod, mae bobl di licio ni ar ôl i ni orffen. Mae hyn yn digwydd yn aml, yn enwedig yng Nghymru, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl, oherwydd, bach o Fawlty Towers, ti'n gwybod, achos dim ond yr un album na, dwi'n gwybod faint o gigs wnaethon ni, llond llaw o gigs. A mae yna fel rhyw fascination wedi digwydd oherwydd bod ni wedi gorffen. Ac mi oedd yna bobl yn licio ni. Ar y pryd, reit, oedd pobl yn sgwennu pethau, ac oedd band nhw'n cael hyn hefyd, bod ni'n rhy gerddorol. Wel, mae hynna'n rubbish, achos oedden ni ddim yn rhy gerddorol o gwbl. Ond oedden ni yn chwarae'n stwff gwahanol hefo mwy o gordiau yna fo, ac falle oedd pobl wedi arfer hefo fo. Oedd o just yn un o'r pethau na, oedd falle y gynulleidfa ddim yn barod ar ei gyfer o, ond wrth i fwy a mwy o fandiau Cymraeg ddod a bod ar ddilliau yn ehangu hefyd, mae yna werthfawrogiad wedi bod i Injaroc. Achos oedd y caneuon yn dda. Dyna'r di'r peth, oedd y caneuon gath i sgwennu a'i recordio, ond yn ganeuon neis iawn, da iawn a cofiadwy. Ac yn sicr mae'r caneuon yn dda. Ond dim ond cwpl o ganeuon sydd ar gael yn ddigidol erbyn heddiw. Roedd pawb yn dweud fod Injaroc yn grŵp o brif gantorion. Yn hynny o beth, yn sicr mi roedden nhw'n Siwpyrgrŵp Cymraeg. Ac o ganlyniad i chwalu Injaroc, fe gafodd 3 grŵp blaengar newydd ei sefydlu, nath gyfoethogi'r sîn gerddoriaeth. Ac hefyd, fe nath Edward ffurfio, gyda'r 4 uned yn creu cynnwys cerddorol gwych. Roedd Injaroc yn fenter fawr i'r aelodau. A diolch iddyn nhw am gael y guts i fentro. A diolch i chi am rando ac i bawb am gymryd rhan yn y rhaglen. Hwyl fawr. Diflannodd yr hyd, a'n cadwodd ynghyd, dyna oedd diwedd y gan. Wacter mor fawr sydd rhwngom y nawr, amser sy'n diffodd y tan. Paid edrych nôl ar amser mor ffôl, cariad yn llosgi fel tan. Geiriau mor wael yn chwalu fel dail, nawr mae'n rhaid symud ymlaen. Nawr mae'n rhaid symud ymlaen.